Bonzour CEO, bonzour tou bann daycare operators, tou bann zofisye lasante e tou lezot dimoun isi prezan. Mon prezantasyon i baze lo physical and social distancing, enn dan sa trwa gran prensip ki'n ganny mansyonnen bomaten. E mon konnen pour dir sa bann mo in fini antre dan nou vokabiler la pour sa bann dernyen letan. So, mon pou koz en pti pe lo ki mannyer nou pou fer pour gard distans, distans fizik e sosyal dan bann landrwa kot nou vey zanfan. Parey zot konnen, ler nou koz lo physical and social distancing, nou pe koz lo gard lespas ant nou menm avek sa dimoun ki otour nou, pa ralye dan bann gran group, e osi evite al dan bann landrwa kot i annan gran konsantrasyon dimoun. Tousala nou pou fer pour nou evite ki sa maladi. OK, nou premye lobzektif i pour ranforsi alokasyon kota dan bann daycare avek dan bann childminding establishments. Nou konnen pour dir bann childminding establishments, zot annan zot kota ki'n ganny aprouve par ICD. E osi bann daycare centres, zot annan zot kota ki'n ganny aprouve par Minister Ledikasyon. So, nou pe demann tou bann childminders ek daycare operators pour respekte zot kota, baze lo sa kantite lespas, par egzanp, 2 met kare pour bann childminders, 2 met kare par zanfan, e osi pour daycare operators, 2.2 met kare par zanfan. E sa in fini ganny etabli, zot deza konnen, so nou pe demann zot pour respekte zot kota ki'n ganny aprouve. Par egzanp, bann childminders, zot konnen zot pa devret pe depas sa lakantite 10 zanfan. E bann daycare operators osi, sakenn i annan zot kota baze lo lakantite lespas ki i annan dan zot daycare. E nou pe osi demann zot pour respekte ratio pour lakantite adilt ek zanfan ki zot in ganny donnen pour sak group laz zanfan. Par egzanp, pour childminders, zot kapab vey selman de pti baba. E once zot ariv sis zanfan, zot bezwen rod en asistan. Sa bann keksoz ki la, ki'n fini etabli, ki zot deza konnen. E bann daycare operators osi, zot annan zot ratio ki Minister Ledikasyon in donn zot, baze lo lakantite zanfan ki zot devret annan pour sak adilt, baze lo diferan group laz. E nou osi demann zot pour gard bann dokimantasyon neseser ki pou montre nou pour dir zot pe respekte zot kota, par egzanp, zot lalis zanfan, zot bann rezis, gard sa bann dokiman la a dispozisyon pour ki si annan okenn verifikasyon pour ganny fer, zot lalis zanfan i la. OK, e osi annan en guideline lo la, sa guideline i baze lo quota allocation, i dan zot pak, e zot kapab ganny plis. Tou sa bann detay ki mon'n koz lo la, zot a ganny detay dan zot guideline. OK. So, mon pou al lo nou dezyenm lobzektif, ki evite melanz diferan group zanfan ansanm pandan bann aktivite e osi pandan letan break. OK? Par egzanp, nou devret asire ki zanfan i reste dan menm group ek menm staff toultan. Pa bezwen melanz bann group ansanm. Si sa staff i annan son pti group, par egzanp, dan en daycare, sa staff i annan son pti group zanfan ki travay avek toulezour, asire ki toulezour menm staff i travay avek sa group zanfan. Mon konnen i pa pou fasil, petet dan letan labsans zot pou bezwen reorganize, me selman i pou enportan akoz si okenn evantyalite i arive, okenn ka i ganny dekouver, i annan kontak minim ki sa zanfan in gannyen. OK? Ozordi ou pa donn li en adilt, demen en lot adilt i vini, apre demen en lot adilt, i ogmant lakantite kontak ki sa zanfan in gannyen. Alor, i enportan ki nou gard menm group zanfan ek menm adilt toultan. OK? Apre, nou servi diferan lespas ki nou annan dan nou daycare oubyen kot nou lakour pour diferan aktivite. Par egzanp, dan daycare, i annan en group ki pe fer aktivite isi, en pti group, en lot pti group i laba. Nou pa melanz tou sa zanfan ansanm. Ankor pour redwir lakantite kontak ki sa zanfan i kapab gannyen. Apre, nou planifye aktivite dan bann pti group. Par egzanp, si mwan mon annan responsabilite pour mon 10 zanfan, mon annan 10 zanfan anba mon responsabilite, mon kapab fer de pti group senk. E mon fer sir, si bann zanfan pe asiz otour latab, i annan ase lespas otour latab kot sa senk zanfan pe asize. Oubyen menm, ler mon diviz mon de group senk, mon kapab, sa senk ki la, nou kapab fer bann pti stasyon endividyel pour sak zanfan. OK? Pour ki nou redwir sa closeness ki annan ant zanfan ler bann aktivite pe fer. OK? E osi, nou pe mazinen pour kit marmay ki pa marse, ki pa ankor kapab marse, ek bann marmay ki marse apar, e fer zot pti aktivite dan zot pti group separe avek zot. OK? Ankor lo sa menm lobzektif, nou pe demande ki nou ogmant distans between zanfan. OK, parey mon'n dir taler, parey letan nou organiz nou aktivite group, nou kapab met zanfan endividyelman, sakenn dan son pti kwen pe fer son pti zwe, ouswa pe fer son pti aktivite, e evite ki nou pe share bann zouzou. OK, sakenn i annan son pti kantite zouzou ki pe zwe avek. OK, akoz zanfan i kapab, sa enn i pe zwe ek sa, li met dan son labous, apre i pas ek lot, lot osi. Konnen zanfan i kontan met keksoz dan labous. So, otan ki zot kapab, mon konnen i pa pou fasil, me selman as long ki nou eseye. So, avoid using bann item ki pa kapab ganny netwaye. Par egzanp, konnen Play-Doh, plastisin, i pa kapab ganny netwaye, i pa kapab ganny sanitize. So, avoid servi sa bann keksoz, akoz ou pou bezwen reservi li. So, pou reservi li ankor, i pa pou apropriye. Apre, minimiz lakantite letan ki zanfan pou bezwen debout dan laliny. Konnen zanfan i zanfan kanmenm, nou pou dir li debout la, lot debout la, taler lot pe tous kanmarad, taler nou konnen pou dir sa i challenging dan bann child care centres. Selman otan ki nou eseye pour nou kapab redwir risk maladi si an ka i arive. So, nou osi pe mazinen si annan okenn selebrasyon, bann levennman spesyal, kot zot pa pou kapab gard sa kantite distans, so, pour nou postpone. Par egzanp, mon konnen zot kontan, i annan bann lafet, ouswa mon konnen zot kontan fer bann special performances, ki petet bann pti show, bann pti keksoz ki i annan tou marmay pou bezwen vin ansanm. So, nou avoid, nou kapab postpone pour pli tar. Selman letan mon mazin, par egzanp, birthdays. Nou konnen pour dir sa zanfan son birthday i telman spesyal pour li, i en zour spesyal, nou pa pou kapab zis dir nou pa pe fer okenn birthdays. Konmsi i pran en pti pe mal pour nou dir sa, me selman sa ki nou pa anvi, se ki i annan en gro lafet dan nou child care service, kot tou zanfan in melanz ansanm, pe danse, pe tous tous kanmarad, pe tous tous tou keksoz. Sa nou pa pe ankouraze, nou pe ankouraz parey sa paran i kapab anmenn son pti gato pour son zanfan, i a koupe ansanm ek bann zanfan ki dan son pti group. Fer krwar mwan, mon annan mon group, mon annan mon group wit zanfan ki anba mon responsabilite dan en daycare. Mon a fer sir ki marmay i maintain zot distans, e la nou a koup gato dan sa group, apre nou kapab partaz ek lezot group zanfan si nou le. Selman napa sa bann danse, sa bann fete, sa bann tous tous partou. OK? E nou osi kapab maintain nou bann aktivite an deor nou servis, as long ki nou maintain sa distans. OK? Par egzanp, i annan group zanfan mon konnen ki zot al fer ladans an deor zot sant. Ok? Zot still kapab ale, me fer krwar ou ti al dan en gran group zanfan, limit lakantite zanfan, fer krwar ou kapab fer en group al ozordi, en lot group al en lot zour. Limit ou lakantite zanfan e fer sir dan transpor ou pe gard sa distans, e osi dan sa lasal laba kot zanfan pou al fer ladans, ou osi gard sa distans. Ok? So, nou al lo lot. Nou bezwen asire ki ler nap time pe fer, zot bann mat oubyen zot bann ber, nou gard distans 1 met ant kanmarad. Sa mon konnen pou en gro challenge pour zot, manke zot pe demann mwan taler osi, sa madanm in demande si lipye in tap dan latet lot, lot in sa. Ben nou pou ekspekte, nou pa pou kapab anpese sa. I pou arive, i pou arive kanmenm, enn pou'n dormi, lot pou'n dormi lo son lipye laba, nou a kapab zis avans li en pti gin, fer sir nou konnen nou pe demann sa 1 met apar. Me selman mon konnen petet i annan bann daycare ki pou vreman difisil. Me selman lenportan se ki omwen nou seye. Nou pa pou kapab fer li 100%. Akoz parey nou'n dir, i sa new normal ki nou ladan. I pa parey labitid. Ok? Me selman at least nou fer zefor akoz nou annan nou zanfan a ker. Si an ka okenn ka i ganny dekouver, omwen sa zanfan pa'n ganny sa kantite kontak. Ok? E nou pe osi demande si nou kapab fer break time diferan pour diferan, konmsi diferan ler pour diferan group. Par egzanp, kekfwa, si i annan ki pli pti, petet ou kapab avans ou ler en pti pe pli boner pour li pran son goute, apre sa lot group a pran pour li, si zot pe servi menm landrwa. Ok, par egzanp, si zot annan en lasal, par egzanp, dan daycare, kekfwa i annan ki annan lasal manze ki zot i vin pran zot break. Tou zanfan i abitye vin ansanm. So nou kapab dir, be, ok, sa tel ler, sa group ki la, zot ava vini, fer sir ki zot maintain zot distans, ler zot fini, lot group ava antre. En pti pe bann lorganizasyon koumsa ki nou pe demande, zis pour redwir kontak ki zanfan i kapab annan. So, nou lot lobzektif i konsantre pour mark, pour fer demarkasyon ater. Ok, pour bann zanfan servi, pour staff servi, ler zot pe al lav lanmen, ler zot pe al twalet, ok? E osi ler pour fer lezot pti aktivite. Par egzanp, bann landrwa ki nou kapab demarke se devan nou lasanmben ouswa fasilite twalet, kot zanfan, ler zot pe al lav lanmen, zot pou line up. Ok? Nou kapab fer osi ater, dan nou menm landrwa kot zanfan i zwe, petet pour nou demark bann stasyon endividyel kot zot kapab zwe. Ok? Kot en zanfan i kapab zwe la, en lot, en lot la. Apre nou pou eksplik zanfan, nou sansibiliz zot, i pa pou fasil pour premye kou, akoz zanfan pa abitye avek sa zot. So nou bezwen nou osi ed zot pour zot adapte dan sa nouvo normal ki nou ladan. E nou osi kapab met demarkasyon ler nou pe vini dan bomaten, kot paran pou debout, ler i pe drop off, apre ler i pou pick up son zanfan dan entrance, kot, pour li konnen kote ki son limitasyon i ete li. Ok, sa taler mon konnen Miss Juliette pou koz en pti pe plis lo la. So, bann prosedir ki nou annan pour demarkasyon, gard sa distans 1 met ant bann mark ki ou'n fer ater. E lakantite mark pou depan lo ou lespas. Petet dan en childminding setting, ou pa pou annan sa kantite mark ater akoz ou landrwa ki mannyer i ete. I pou tou depan lo kantite lespas ki ou annan. E nou fer sir ki nou maintain sa bann demarkasyon. Par egzanp, si in konmans fade out, in konmans efase, konmans sorti, nou maintain, nou fer sir zanfan pou kontinyen vwar zot byen, byen vizib pour zot. son lezot pti tips. Ok, nou konnen pour dir nou pe al reouver Lendi, le 11. So, bann mark pou bezwen ganny fer, unfortunately, sa semenn. Pa pou kapab ganny plis letan ki sa, akoz zanfan pe al antre Lendi. So, nou pou bezwen la, nou pou konmans mazinen ki kalite mark nou pou al mete, ki mannyer nou pou fer. E osi, kot nou'n fer sa bann demarkasyon, pou bezwen ganny netwaye, bezwen ganny dezenfekte zot osi. E osi, nou pe ankouraz zot pour servi bann materyo ki en pti pe long lasting, petet zot, ki zot pa bezwen, nou met en pti mark koumsa ater pour dir, de zour manrmay in servi, in fini sorti, prezan ou bezwen al refer ankor, i pou met en presyon lo ou. So, nou sey mazinen nou menm, sey mazin bann keksoz ki nou kapab fer ki pou last en pe pli lontan, ki zot pa bezwen tou lazournen pe al remet mark, remet mark. So, parey nou'n dir, marking pou bezwen vizib par bann zanfan, nou konnen nou pe fer li pour pti zanfan, alor i bezwen colourful, i bezwen child friendly. Par egzanp, ler ou pe mazin ou mark ki ou pou fer, ou kapab mazin an tet, par egzanp, ou kapab met nimero. Anmezir zanfan pe debout, i pe aprann nimero, manman pe debout lo nimero 1, manman pe debout lo nimero 3. I kapab pe aprann laform, ou met en kare. Ah, mon pe debout lo kare mwan, lot pe debout lo triyang, konmsi i vin en learning experience pour zot osi. Anmezir ki, pa bezwen zis mazin li en mark pour social distancing, me anmezir pe aprann en keksoz. Bann guidelines ki an relasyon avek sa ki mon'n koz lo la, i annan guideline 1 lo quota allocation, i annan guideline 10 lo physical distancing, guideline 9B lo drop off avek koleksyon zanfan. Apre i annan guideline 2, procedures for demarcation and tips. So, se sa bann guidelines ki zot annan an relasyon avek physical and social distancing. So, parey mon'n dir avan, mon pa pe ekspekte zot, or nou pa pe ekspekte zot al fer sa 100%. Nou konnen i pou very challenging pour zot, me selman at least, mon konnen pour dir zot tou ki pe vey zanfan, zot pa ti pou vey zanfan si zot napa lentere zanfan a ker. So la, nou pe fer sir ki sa bann pti zanfan i ganny redwir lakantite kontak ki i pe gannyen ant son bann zanmi e osi bann staff ki pe travay dan daycare. Pour zot prop benefis, si demen okenn ka i arive. So, mon konnen pour dir zot pou al fer zot mye. Zot pe konmans mazin bann lide inovativ pour zot kapab al konmans enplimante dan zot servis pour benefis nou menm, nou staff ek nou bann pti zanfan. So, mon a dir zot mersi bokou pour ekout mwan. Mersi, Miss Juliana.